emakhaya Nkosi siyathandaza thatha indzawo etindzaweni tonke emabhizinisini Nkosi bohulumende bemhlaba na Nkosi wakithi sicela kuthathe indzawo kubuse wena mnini mandla wonke bulawule wena ngoba Nkosi lo mhlaba ungowakho necwaba kwawo livena labakhile kuwo wena wawumisa wawusekela etikwetilwandle uNkulunkulu is full of mysteries and wonders sikhothama kuwe Nkosi ngetikhathi tonke khula sinciphe thine kube luthumo kuwe phakathi naphakathi in Christ's name we pray amen. Amen and amen. Nali leli vele lemhlupha ekuseni bengithi ngawukhuluma ngalokunye bazalwane but semnamathela kuleli leli uthi angichubeke nalendzaba yeliphimbo lo verse 3 lekamfundzile tihlabelelo 19 lesimfunza ekuseni ngisacela sesile siphindze lifunza tihlabelelo 19 verse 4 noma nje ucale lapha ku verse 3 verse 3 Lithandzeka kakhulu kuleli golide. Ufunza bani? Tihlabelelo 19 verse 3 Kude inkulumo kude emavi. Kude leliphimbo lelivakalayo. Nokho-ke iphimbo lakho liphumele emhlabeni wonke. Nemavi akho aphumele emhlabeni wonke. Ilanga ulakhele umpheme ngaphansi kwesibhakabhaka. Ilanga liphuma licathame njengemiyeni. Ufunza solo safunza verse 3 na 4 Kude inkulumo kude emavi. Kude leliphimbo lelivakalayo. Nokho-ke iphimbo lakho liphumele emhlabeni wonke. kuneliphimbo leliphumele emhlabeni wonke Amen. kuneliphimbo leliphumele emhlabeni wonke uthi lo mbhala uyathi mfundisi ngathi ukhuluma imistry uyabona le nkulumo yakhe imphica bazala uthi kude inkulumo kude nemavi kude neliphimbo levakalako kuthi koja no likhona leliphumele emhlabeni wonke Amen. ngathi lo mbhalo usitshela ukuthi kunemaphimbo la emhlabeni kukhona emaphimbo maningi they are competing voices Amen. ayabanga uthi koja likhona liphimbo leliphumele emhlabeni wonke limile liphumele emhlabeni wonke kude lekade liphikisa Amen. kude lekade lehlulekisa leli phumele kuphi Emhlabeni wonke. leliphumele emhlabeni wonke uthi ngisho emava khona lithi leliphimbo ngekuphuma bese kusale emava Amen. asala bhaliwe kuhle kwembhalilo wabonakala elibonzeni ngalenye ilanga ngileliphimbo leliphuma kude lingaphuma lishiya emavi lekanganakuqishwa umuntu ngicela bazalwane uhambe under this assurance la emhlabeni mfundisi kunemaphimbo emaphimbo bathakathi ayakhuluma emaphimbo wafungwa kwaboshwa wakhuluma ini naliphimbo kodwa ngicela ube neassurance ukuthi likhona liphimbo lelingetulu kwemaphimbo Amen. uhambe ubambe leliphimbo lelingetulu kwemaphimbo lephumele emhlabeni wonke
Lesihlabelelo lesifundisana lithi teliyadluma. Ngisho ethi kwemandi kubusa leliphimbo. Uyathi lapha emlilweni Mose wabona umlilo uvutha sihlathavutha singacishi. Wa-attractwa ngilesihlahla lesivutha singacishi. Ngilokhu kungacishi kwalesihlahla. Atibona ngoba bathi kushisa kakhulu Middle East. Atibona etinye izihlahla tivutha titivuthele. Tivutha tivuthiswa kushisa tiphele. Wavala iphimbo. Amen. Ekhathi emlilweni leliphimbo likhona. Kubusa lona. Angiyati situation lobhekene nalo. Kunemaphimbo lakhulumako noma ngabe imatima kangakanani yathi uthi likhona liphimbo lineneke lizehlu. Uthi lo mbhali noko kuneliphimbo. Lona liphumile litawufeza leli liphumele. Amen. Ushito njalo Isaiah sibhalele. Athi libuyele emuva lambatha leli lakhe umase liphumile. Lifeza exactly lokhu lelento njani? Leliphumele. Ngicela wena noma ngabe tindzaba letibhlungu kangakanani utivile. Wena bakuthreatenisha ngekuxosha emsebentini. Noma ngikuphelelwa yati ukuthi ukhona simakathi. Mina angingandzaba noma sebakuxoshile. Wothe yami indaba ayipheleli lapha. Iphelela ema. Tshela Sathane ukuthi ayiphelele la. Ayipheleli la soqoshwe khona wena. Kuneliphimbo. Utawugcina lephimbo lasimakathi empilweni. Leli kathi tunemasu lamahle ngawe kuphumelelisa ekubulala. Lekathi tunetinhloso letinhle ngawe. Ushito njani? Ngeliphimbo lakhe. Wasunetinhloso letihle. Thatha leliphimbo uthi teliphumele emhlabeni kubusana kusile nje lokusile namuhla. Thing 23 February. Kuphumela iphimbo lasimakathi. Yebona phumile koja ude lakatakwende lalamanye laphikisana naleliphimbo lasimakathi. Uyathi lefika leliphimbo lelifikisa lephume mfundisi leliphikisana neliphimbo ulive la likutshela izinto letingasito. Thani ngithi iphimbo hamba. Kuneliphimbo lelingithuba. Kunelakho liyakwehlulekisa. Leli phimbo ngithe leli phimbo leli umhlaba lo wawunqushu lalethe umhlaba lohlelekile. Lapha bekune kumnyama khona liletha ini laletha kukhanya. Kulolu sizi lobhekene nalo kuneliphimbo limile liphumele umhlaba wonke liphumele kulungisa tintfo. Neke wena uhlale ubhekene nalengcina ngoba ukhona lekakhipha eliphimbo lakhe. Amen. Athe forces principalities nema powers of darkness kulomhlaba lona khipha emaphimbo lepha bese yeniyakhipha la. Ngitsitelele kathi Solomon mhlanike lalithempeli ngemlomo wakho uyakhuluma ngesandla sakho sangasekunene sekudla bese uyakwenda lo lokukhulumile wena. Bese wena njani? Bese uyakuperforma lele kakhulumile. Liphumile lephimbo. Liyamangalisa leli. Lithi le maphimbo laphumako nothing. Ngicela wathi lokho. Akuyeke Sathane ngelipi athi hey wena kuphele angithane no, this is the beginning of great things. Amen. Ngoba ngeliphimbo lasimakathi lidlumeti kwemanti
liduma edumayo. liphundle emahlathi aseKhadeshi liyawaphundla. Whatever lemembi kwakho leliphimbo liyaphundla. Whatever lo membi kwakho leliphimbo liyakhweshisa liyasakata. Amen. Leliphimbo liyaqetula. Yeah. Lephimbo leli. Ngikhuluma ngeliphimbo mina leligucula tindlo. Eyilefika leliphimbo umfundisi wami lapha eJordani. Levakala. Lena indvodzana yami lengithokotile ngayo. Ilaleleni. Laphinze lefika leliphimbo lapha entsabeni Transfiguration. Waze wafakaza ngalo nakunjena Petro. Kanti isithiyo letimfo letingatikhuluma. Wathi angisakhona. Kuya 2 Peter chapter 1 verse 18. Yeah. Leliphimbo. Ngisithembe noma ngabe usekhathi etikhukhuleni emnandi ngathi afuna ukugabadzela yathi kuthi neliphimbo ledumako litawuseparate emanti likuthathe likujikijele ngenhla ngetulu ku higher ground. 2 Peter chapter 1 verse 18. Amen. Thina sasinaye entsabeni lengcwele. Nakuvakala liphuma ezulwini. Saliva ngentetho tindlebe. Uyamva? Kuneliphimbo. Akayalwa yini lona singatsheni umuntu? Ngenxa yaleliphimbo wathi ngeke ngisabenza. Ngeke ngisenda njani? Lehla ezulwini leliphimbo. Leliphimbo likathi lombhali liphumele emhlabeni wonke. Lathi kuthi leliphimbo lasimakaza. Liphumele lilethe tindzaba letimnanzi. Alikalethi kulahlwa kuwe. Alikalethi kuthi wena you are condemned. Alikalethi kuthi wena kuphelile ngawe. Akupheli ngemuntu kuze aye kuphela mhlesa kasemhlabathini aselithulile. So long as umphefumulo wakho uhlangene nenyama yathi ukuthi lizulu likuhlele letinto letinkulu letimangalisayo. Leliphimbo leliphumele emhlabeni. Yeah. Likhuluma tindzaba letinkulu. Likhuluma tindzaba letinkulu. Libambe ugijime nalo. Kusanje uhamba la mgwaqweni noma utabukuphi noma utabusekhaya noma dzani kuneliphimbo lelikhuluma tindzaba letimnanzi ngawo. Lithi leliphimbo nginemasula amahle ngawe ekuphumelelisa ayi ekubulala. Amen. Ekwenda njani? Ekuphumelelisa ekubulala. Utophumelela wona kulomhlaba. Nkulunkulu azange etela kulomhlaba kutohlekisa ngawo. No. Akazange akulethe kulomhlaba kutohlekisa. Ngithi temne uNkulunkulu wanela kusibeka la emhlabeni bazalwana azange asifulathele. Bese uyafulathela bheka uthi abasale batibona. No. Usibeke kulomhlaba lisola kalisuki. Ku individual. Every individual person alisuki unake ngamnye ngamunye liso lakhe lisigadzile lisilondvolotile ingako leliphimbo lithi uma liphumako liphumela kutosiphakamisa liphumela litosinyula engxakini. Unganesi liphimbo lalomubi. Bamba leliphimbo lasimakatse
ubambe lona, uzindle ngalo, udumise, ubonge, uhlabelele, ujabule in the midst of whatever calamity lobhekene nayo, noma i-challenge lobhekene nayo, noma uyabona noma sekwendeka thani likhona liphimbo lathi makathe that is taking me kuna uthi te undlala litafula kuna litafula londlalelo lona wena Oh, yes. leliphimbo kaligcini ngekuphuma bese liyakufeza leli liphumele bese lenta njani Liyafeza leli liphumela. bese liyakufeza leli liphumela sesilifunzele indzaba lapha ku-Isaiah Isaiah chapter 1 Send for 55. Yes. Verse 11. Linjalo ke nelivi lami leliphuma emlonyeni wami. Lingeke libuye kimi yaba. Alibuyi yaba. Kodwa liyawukwenda lokho lenkuhlosile. Liwufeze umgomo walo lengikhiphele wona. Hey. Uyathi wakhipha lifi uNkulunkulu wasilena indvodzana yami lengithokotile ngayo. Lendvodzana yakhe yenda exactly lokhu bekufunwa ngibabe. Amen. Lendvodzana lena yasinzi yavula umnyango wensinziso yami neyakho kuze kuthi thina nawe singene ezulwini. Lendvodzana lena yehlulekisa emandla asathi yamehlulekisa Sathane tikhalitayo eta Sathane yatithatha Sathane ude tikhali ukulwa ngema fake weapons. Kuthokota kwababe kwavele kwaqwabiseka ngoba livi lakhe kaliphumeli lite. Sine nawe sakhiwe ngemfanekiso wakhe. Have the assurance ukuthi neke aze asiyekele. Uthi teneke angikhohlwa nguwe mina. Khona la kaIsaiah. La ngehla nje masingafunza noma unina angamkhohlwa umvanakhe. Neke azakhohlwe nguwe. Ngulolu thando lwakhe lolubandi lolujulile. Athi umbhalo wesihlabeleli lo msa wakhe ufresh every morning. Athi umsa wakhe ume kuze kube nguna. Uyathi ibala tonota Israel man. Athi noma kunjala Israel akuhlubukile umsa wakhe ume kuze kube nguna phakathi ngoba wena uzange sokumlahle forever. I want to encourage you umuntu yeyi wena kuneliphimbo leliphumele uhamba phansi kwaleliqhobo lwaloliphimbo uyahamba nje wena uyavuka uyehle emabhasini noma timotweni uyefuthi phithini kuneliphimbo etikwakho luhamba la luqhobo liqhobile leliphimbo lithi mvana wami ungakhathathwa lutho. Amen. Lahlela konke kimi kujikjele kimi kude lokulukhuni kimi usho njalo Kristu. Kusho leliphimbo khuluma nami kude lokulukhuni emalangeni ngathi lo
Angenda noma yini, angenda noma yini, angenda noma yini, angenda noma. Ngifuna ubambe lapho mzalwane. Angenda noma yini, noma sebawakhelela izulu lelimatima, noma sebawakhela eskimu lesimatima, noma indzaba yakho iyakhulunywa ngema-shareholders of a company, ngema-directors abuya kuma-head office lamakhulu. Ngicela uhlale kulosimakazi, umtshele ukuthi ngikholelwa kuwe, wena lowethembekile emalangeni enkathi. Lolo vala imilomo yemabhubesi, lolo qima imililo ibaswa sikhombisa, ayende ibe lide right before the eyes of the enemy. Umlilo wangabashisi, bamatsha ekhathe emlilweni. Lolo nsite tikhukhula nenge tikhukhule, ukhulume ngaleli phimbo lakhe. Thatha lendzaba uhambe ngayo, uhlabele njengalokhu sesihlabelile, uthi ngikholelwa kuye lowethembekile emalangeni enkathi muno, angenda noma yini. Ungakhathathwa lutho ngoba liphimbo lakhe liphumele emhlabeni wonke. Wayekele amaphimbo that are trying to kill your soul and your spirit. Wayekele, ungawanaki, naka naliphimbo. Line mandla, Psalm 68 verse 33. Line mandla lomnyango vule 46 Psalms, line mandla leliphimbo leli. Psalm 68 verse 39. Khuluma ngalamandla la. Line mandla etikwa konke emaphimbo lakhona. 33 please. Simakathe ugibela emazulu, wona lawo mazulu asendlini. Yena uvakalisa liphimbo lelilakhe, lona liliphimbo lelinemandla. Lona leliphimbo lelinemandla, linemandla leliphimbo lekethi lombhalo wesihlabelelo 19 liphumele emhlabeni wonke. Uqalela ngeTulu verse 3 wathi akhona lamaphimbo, wathi nokhona lona mbamba. Linemandla. Thatha lo liphimbo lakhe namanje awuphinze mfundisi. Simakathe ugibela emazulu, wona lawo mazulu asendlini. Yena uvakalisa liphimbo uvakalisa liphimbo le, ulivakalisa kubobani yemzalwane, alikaphumeli tingelosi. Liphumele mina nawe, liphumele wena nawe. Litosinzisa thina, litosiphula emililweni, tingqakile, tinkinyeni, tingcinambili, ekukhaleni, elusizini, etinhluphekene kweswelene, ekulambeni, ekuhlukuleni, ekushayweni, ku-rejection, waliwa. Ngathi waliwe nguphi? Noma bakwale emsebenzini, noma ekhaya kini, noma ekhakha. Yeyi wena, thatha liphimbo.
linemandla. Linemandla. Lo 46 ngibale avule 46. Angivulele verse 6. Ngingafunza 18. Ngisacela funza 18 mina verse 1. Verse 13. Simakathe wakubhavumula sezulwini. Lo sithi kwawo wonke walivakalisa livi lakhe. Kwehla sangqotho nemalahle lavuthako uma sekavaka. Yey wena, what can withstand sangqotho nematshe asilavu lana kunjani? Ngoba lephimbo lakhe liakhampanishwa alehle nje lothwala. Lehla sika lisemkhathi likanye kanye liqukethe sangqotho nemalahle lavuthako. Amen. Seyini le ngimaphe amandla phansi kwemphungu elanga langamelana nalephimbo lakhe. Uma yena sekakhuluma. Uthite lombhali ngelilanga leliphimbo lendanjani liyaphuma liphuma. Ku-23 February 2026 lendenjani liphumile. Liphume lilethe insinziso. Liphumile. Liakhampanishwa sangqotho. Oluhambi nje lothwala. Liakhampanishwa nemalahle. Just look at the contrast. Sangqotho yinto lokucabangiswa niyabanza. Kodwa at the same time lizishisa. Kwenza shisa. Liyashishimela. Alidlali leli. Akusimalula kuma-principalities leli ayivevetela. Aveveteliswa ngicela ukwati lokho. Whatever is troubling you, there is a voice. Amen. Esimakazi. Lekazi lombhali nemali. Emandla khona soyawademonstrate. Etani sangqotho etani malahle lavuthako. Hlala leli. Ukholo leli. Ngicela ungifunzelele masovule 46:6. Tive tiyavuma. Imibuso yakamatha. Uvakalisa livi lakhe. Umhlaba unxibilike. Umelta. Yiwe. Leli phimbo lelivi lasimakathe lincibilikisa kutawuncibilika konke. Anginandzaba mne noma kugula lokusemtimbeni wakho. Amen. Udokotela bakubhalela imikhwemba lapho kumele uhambe uyongena khona ema-theatre lama. Thani Lord God Almighty. Amen. Mine I cling upon his word, his voice. Konke kuyancibilika. Yeah. Konke ngaleli phimbo. Uyathi mfundisi kube leli phimba lincibilikisile tinkinga lesibhekana ngaba sikho la. Sime lapha mzalwane kwancibili ngabe impela sesaba history kwasho umuntu. Ngabe sesaba history. Futhi ngabe nemagama efaka sakhunjwa. Kepha ngenxa yaleli phimbo. Wena usakhaliswa nje sekuhlangene abantu ababili abathathu ngawe. Sinesikhuluma kuthi kwakuhlangene ama-committee after committees. Imikhekhefu yethu madoda, imikhwethu yethu bafana. Hey wena. Bafunga bagomela bathi kumphelele bani. Kujana kusolosiko. Amen. Ngoba kuneliphimbo. Kuneliphimbo. Lathu. Ngakhumbula ngalomnye umnyaka umfundisi wami kwathi
i-system iclosile, ishathile i-system, umfana kumele aregister. I-system senjani? Shathile ngoba i-deadline seyengcile. Singafisa ukusita oja nje i-system phela asikhona kuyinakho kuyimanipulate seyishathile. Sathi wena lo wadala le system. Ikhona le system ayikho ngenzaba bosoma science, ikhona ngenzaba yaNkulunkulu. Thandaza. Whatsoever, hey wena, lo mfana songcinci almost every day ukhala inyembeti. Thiwa kodwa singakusitanga i-system nje. Naye angaphele amandla. Kani siteni kuwo, sophinza ubuyile. Kodwa ngenxayelo uNkulunkulu. Neke uNkulunkulu ahlulwe umuntu. Umuntu uyakwathi kuyi-override i-system. Kepha sekuhlulwe uNkulunkulu ahlulwa yini? Ngeke ahlulwe bofacada ngoku. Ngoba konke la unemandla, ngisho liphimbo lakhe linemandla. Lase liyehla liphimbo lasemakazi, tinto taguquka. Kwathi kuyaphela lelesibili iviki, tabe satiguquka ngoba sasimile emthandazweni, sima sathi Nkosi. Akhala umfana shayina wena, imama. So I'm going to register. So don't worry, my son. Serve a mighty God. Amen. Niliphimbo lakhe taguquka tini. Kwathiwa siyaxolisa beyiphukile. Akusebe basahamba la. Sikutshelile. Nisikutshele kangaki? Indlebe takho kanti njani? Sisayilungisa. Waba registered. Leli sibili. Khuluma uNkulunkulu onemandla kumele ungahlulwa lutho. Kude ema-boardrooms lekawangeni. Yeah. Leyo boardroom lapho bayohlangana khona. Yathi uthini uyangena. Liphimbo lakhe lifike lihlipite konke. Limise lokwakhe. Sine ndawo kusisihlala emthandazweni. Uthi shwele babe ngivele. Mina neke ngikhona ekuhamba ngifike lapha kulaba abantu ngikhulumele. Ngidifend noma bengadi defend labo taba useless. Tawufana isithele manje emhlanje welida. So to defendile. Yeah, you don't need to defend yourself. Wena mbinza manje bese ubinze emphi kwasemathi Nkosi nami mina. Ndothula phambi kwakho. Inzaba yemsembi kwakho. Nesilabantu bahloseni kanjani wena wathi konke. Nine Nkosi ngitsina ngimina. Ngibuke ngesawu sakho lesingaphele. Phimbo lakhe. Lifike. Ubone abantu sebadlonga amahloni sebashona phansi. Ngaleli nyaba bakutshela ukuthi unenhlanhla manje. Hayi. Kungenxa yeliphimbo. Yeah. Kungenxa yani? Yeliphimbo. Kungenxa yeliphimbo lencibikisa ini? Mhlaba. Ngenxa yeliphimbo. Ngenxa yeliphimbo. Isikhathi sabasithini. Ngenxa yeliphimbo. Yathi yeliphimbo. Letsite leliphimbo uNkulunkulu akehlulwa lutho ngemagama lakhulunywa nguJesu Kristu lawa. Yena lekatsite kude lomnyene kati babe ngaphandle kwalona lekabuya kubabe. Wakhuluma wathi akehlulwa lutho. Siphi isimo lesilikhuni kuneliphimbo. Lekhuluma kanye kwenteke exactly lokuleli khuluma.
namathela kuyekele onke lamaphimbo amalahlebelako. Uyekele tonke letinkhulumo letingahambisani nentsandvo yababi. Phuma thutha kuto tiyakuyenga. Tsala tindlebe tami vanile iphimbo lasemakazi. Ungativa tiphimbo lesitha. Ngoba uthitelo mbhali aphumile lamaphimbo ojanoko likhona leli. Leli gcwele umhlaba wonke. Thatha lelo phimbo lelo. Uhambe ulalele lona. Utale letinye tinkulumo lamanye amaphimbo wale. Tawumangala. Utawenda njani? Angimangalisi Jesu ya mangalisa. Jesu ya mangalisa. Jesu ya mangalisa. Mangalisa. Jesu ya Mama